4 seachtaine ina dhiaidh agus bhí mé fós in umar na haimléise. Ní raibh mé in ann stopadh ag smaoineamh faoi Jane. Sheol mé bláthanna agus seacláidí, tá fhios agaibhse féin, na gnáthrudaí rómánsúla sin. Ná habair é seo le aon duine, ach bhí mé fiú ag canadh taobh amuigh dá fhuinneog. Bhí sí in ann díreach uisce a chaitheamh orm ach chaith sí an citeal ar fad orm. Ansin, scríobh mé isteach go dtí ceann de na seónna raidió rómánsúla sin. Desperate Times. Fáilte chuig Radio One agus Troubles from the Heart, liomsa, Angela McNamara. Tá mé chun tús a chur le clár na hoíche anocht le litir ó fear óg i dtrioblóid. Let's call him Jack. Tá sé i ngrá ollmhór le bean darb ainm, oh, let's call her Jane. Bhuel, sin an t-ainm atá uirthi. Rómánsaíocht a thosaigh thart ar 7 mbliana ó shin lasmuigh den phictiúrlann Rialto. Anois, cosúil le beagnach gach rud maith, tá an caidreamh tar éis teacht chun deireadh. Ach ní do Jack. Smaoiníonn Jack faoi Jane an t-am ar fad. Dealraítear domsa go bhfuil brón ar Jack go bhfuil sé tar éis a bheith mar amadán santach féinspéiseach. Hey, níor scríobh mé sin. So, Jane, má tá tú ag éisteacht, pioc suas an fón agus cuir glao air, ach ní go dtí go gcloiseann tú an amhrán seo atá sé ag iarraidh ort a chloisteáil. Anois, a éisteoirí, is oth liom a rá go bhfuil an píosa deireanach den litir scriosta, ach ceapaim gur féidir liom é a dhéanamh amach fós. So, Jane, seo go speisialta duitse, ó ghrá do Jack, The Wurzels agus I've got a brand new combine harvester. Cause I got a brand new combine harvester and I'll give you the key. Come on now, let's get together in perfect harmony. Jack. Jane, conas tá rudaí leat? Go breá, is dóigh. Níor fhreagair thú na glaonna a chuir mé ort. An gceap tú go bhfreagróinn, i ndáiríre? Ná bí mar sin. Éist, bhí amanna dochreidte againn, nach raibh? Bhí, cinnte, roimh a thosaigh tú ag déanamh neamhaird orm. Déanfaidh mé suas duit é, geallaim duit. Ná caill an muinín ionainn, cuirimis gach rud i gceart. N'fheadar céard a bheidh os ár gcomhair, scríofa le solas gealaí i measc na réaltaí sin ár gcinniúint. Ná caill an mhuinín ionainn, níl bua gan dua. Coinneoimis ár misneach, cé go raibh sé deacair. Díomá a mhothú. Ná caill an mhuinín ionainn, aireoidh mé uaim thú. I really lost my head last night. You've got a right to stop believing, but there's still a little love left, even so. Don't give up on us, baby. We've had our ups and downs. But we've a love that knows no bounds. A feeling deep inside me. A love you know is true. Don't give up on us, maybe. We could still come through. Tá sé ródhéanach. Níl sé riamh ródhéanach. Jack. Ní raibh mé ag iarraidh go bhfaighfeá amach mar seo. No! Terry, cheap mé gur mo chara a bhí tú. Jack, bhí tú chun fáil amach luath nó mall. Goile, tá mise agus Terry geallta. Níor chuir thú aon t-am amú ar chuir? Ní mar sin atá sé. Tá mé ag iarraidh go mbeidh tú sásta dúinn. Cinnte, ar muin na muice. Slán libh. Don't give up on us, baby. We've had our ups and downs, but we've a love that knows no bounds. A feeling deep inside me, a love you know is true. Don't give up on us, maybe we can still come through. Don't give up on us, baby. Jane, grá mo chroí thú.